Gwyl Dewi hapus I chi gyd. Croeso a dewch chi eistedd efo ni a canu chydig o ganeuon rownd y tân yma yng Ngwersyll yr Urdd Glan Llyn. Da ni'n edrych ymlaen I gael canu caneuon efo chi. Siôn dwi, a dyma Marged, ac yn ymuno efo ni heddiw mae gennym ni deulu arbennig iawn, teulu Edwards, felly dyma Gito, Brychan a Lexi. Dydych helo? Helo! Maen nhw'n byw yn yr un tŷ, felly maen nhw'n cael eistedd efo'i gilydd I gadw'n gynnes o flaen y tân. Mae gennym ni ryw 6 can da ni'n mynd I chanu, rhai traddodiadol, a felly da ni'n gobeithio bod chi'n mynd I adnabod nhw. Mae'r geiriau yn mynd I ymddangos ar wylod y sgrin yn yr is-deitla, felly os ydych chi'n gallu ymuno fewn fel da chi isio, peidio ymuno, gewch chi wneud be bynnag da chi isio. Da ni heb ymarfer y caneuon, felly mi fydd na chydig o gamgymeriadau, ac felly os fysach chi jyst yn gallu canu mor uchel, jyst I cyfro beth da ni'n neud, sa hynna'n gret. Joiwch, canwch, dawnsiwch a daclwch dydd Gwyl Dewi efo ni. Y gan gyntaf da ni'n mynd I chanu ydy Lawr ar lan y môr. Gewch chi chanu hi gyd, gewch chi chanu'r gitgan, gewch chi wneud be bynnag da chi isio, ond mi fydd angen I rywun weiddi yn lle. Barod? Awe. Mi gwrddais I am merch fachdel. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Mi gwrddais I am merch fachdel. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. Gofynnais I am gisan fam. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Gofynnais I am gisan fam. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. Mi'n gefais I'n gisan fach. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Mi gefais I'n gisan fach. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. Rhyw ddiwrnod fe priodaf hi. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. Rhyw ddiwrnod fe priodaf hi. Ymle? Lawr ar lan y môr. Ymle? Lawr ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. O rwy'n dy garu di, o rwy'n dy garu di, yr eneth ar lan y môr. Y gan nesaf fydd Oes Gafr eto. Mae'r geiriau yma'n eitha cymhleth ac anodd, felly fydd angen ni ganolbwyntio lot, ac mae'n cyflymu erbyn y diwedd. Barod? Barod? Oes Gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwon mae'r hen afryn gwydro. Halew! Gwyn, iawn. Gafr, wen, i Efin wen, fi'n wen, fôl gyfon wen, ystlys wen ac yn ffôn. Wen. Oes Gafr eto, oes heb ei godro, ar y creigiau geirwon mae'r hen afryn gwydro. Halew! Gafr goch? Gafr goch. I Efin goch, fôl gyfon goch, ystlys goch ac yn ffôn. Goch.
wen, bing wen, foel, gyfon wen, ystlys wen a chyfod. Wen. Oes gafr eto, oes hebig adro, ar y creigiau geirwon mae'n hen amr yn crwydro. Blas. Gafr, blas, i ebyn blas, foel, gyfon blas, ystlys blas a chyfod. Blas, gafr, goch, i ebyn goch, foel, gyfon goch, ystlys goch a chyfod. Goch, gafr, wen, i ebyn wen, foel, gyfon wen, ystlys wen a chyfod. Wen. Oes gafr eto, oes hebig adro, ar y creigiau geirwon mae'n hen amr yn crwydro. I bink. Gafr, bink, i ebyn bink, foel, gyfon bink, ystlys bink a chyfod. Bink, gafr, blas, i ebyn blas, foel, gyfon blas, ystlys blas a chyfod. Blas, gafr, goch, i ebyn goch, foel, gyfon goch, ystlys goch a chyfod. Goch, gafr, wen, i ebyn wen, foel, gyfon ystlys wen a chyfod. Wen. Yay! So, y gan nesa ydy, mae gen i het drichornel. Fel nag oes, sgennau ddim. Mae gen i het big a mae gen hein het drichiw. Eitha tebyg. Mae'r geiriau'n ddigon syml. Mae gen i het drichornel sydd ddim het. Os nad oes drichornel, nid honno yw fy het. Ond, i gael gêm bach, da ni'n mynd i dynnu gair allan bob penny. So, bennych cyntaf mae'n mynd i fod yn arferol. Ail bennych, da ni'n mynd i dynnu allan y gair het. Drydydd bennych, da ni'n mynd i dynnu allan het a chornel. A wedyn, yn y bedwaredd bennych, y bennych ola, da ni ddim yn cael dweud het, tri, na chornel. Reit, dych chi'n barod? Dych chi'n barod? Newn ni drioi. Dyma'r moves i'r gan hefyd. Het, tri, chornel. Mae gen i het, tri chornel sydd ddim het. Ac os nad oes tri chornel, nid honno yw fy het. Reit, tynnu het. Iawn. Mae gen i tri chornel sydd ddim. Ac os nad oes tri chornel, nid honno yw fy het. Iawn. Dim het na chornel tro yma. Iawn. Mae gen i tri sydd ddim. Ac os nad oes tri honno yw fy het. Iawn, tro yma, dim het, tri na chornel. Wff, barod. Mae gen i sydd ddim. Ac os nad oes nid honno yw fy het. Da iawn, un normal. Mae gen i het tri chornel sydd ddim het. Ac os nad oes tri chornel, nid honno yw fy het. Reit, nesaf mae gennym ni Bing Bong Be. Mae gennym ni eiriau ar gyfer y penillion idda chi, ond os ydych chi isio, mi gewch chi sgwennu geiriau eich hunain, fel da ni wedi gwneud ar gyfer y bennill ola. Felly, barod amdani, lot o hwyl, lot o egni. Barod. 1, 2, 3, a... Bing bong a bing bong be, hey Bing bong a bing bong be, hey Bing bong a bing bong be, hey Bing bong a bing bong be. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troi. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un oes sgiliau. Bing bong a bing bong be, Hey!
Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Dau fi bach yn mynd i'r coed, dandrau terau, dandrau troi. Dwad adre hyd y pychau, blawd ar gys fynd i'r egos. Bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Dwi'n gofyn bywyd moethus a'r y byd na'i berlau man. Gofyn wyf am galon, hapus calon, anes calon man. Bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Running down the Un, dau, tri, ia. Dan ni'n dathlu di'r dewi rhwng y tan y marion canu. Gwynwch rwan gyda ni, bing bong bay, mae'n gwybod sy'n. Bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hey, bing bong, a bing bong bay. Hei! Mae'r gan nesaf yma yn un fwy diweddar, ond dwi'n siŵr y fyddwch chi gyd yn gwybod e. Gan Carol Parry Jones, allan o'r Rainbow Jam, dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes. Mae 'na ddwyrain ac mae 'na orllewin. Mae 'na ogwen ac mae 'na de. Mae 'na mynyddoedd a llythrynnoedd yn codi a disgyn dros y lle. Mae 'na lynnoedd ac mae 'na afonydd. Mae 'na brindau ag yn y môr. Y trefi a dinatoedd yn y gôr. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi'r llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Mae 'na hanes ac mae 'na chwedlau, a mae 'na arwydd i ben draw. A mae 'na croeso ar bob bywyd. Mae pawb yn mynnu estyn llaw. Ac mae rhaid i ni drysori o ddwy ond i ti ac i mi. Fe carwn a gwarchodwn enw gyda ni. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi'r llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Cymru, gweithwch chi ben draw'r byd. Cymru, gweithwch fawr yn ni. Dawnsio! Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi'r llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi'r llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Wel, dyna ni. Dwi wir wedi mwynhau canu rownd y tân efo chi heddiw. Falle tro nesaf allwn ni gyd rannu malws melys. Ond diolch enfawr i teulu Edwards am helpu ni allan. Ond ti'n mo'n rhyfedd gorffan canu Hey Mr Urdd, dydy? Canu he, ia? Yeah. Pam lai. Dydd Gwyl Dewi hapus bawb. Un, dau, tri, ia. Hey, Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd. Mae'n hwyl i gael yn bob man yn dy gwmni. Hey, Mr Urdd, sydd am dro ar hyn y ffyrdd. Am gael ei rannu holl ein sydd Cymru. Welais di tro cyntaf rioed yn gwersyll ger y chi. A chofiaf am yr hwyl fi yn hon hir. Dyddiau hir o hewen haf yn cwmni gorau fi. Ac am yn ôl mi aros cyn fod hir. Hey, Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd. Mae'n hwyl i'w gael yn pob man yn dy gwmni.
Hei, Mr. Ear, tyd am dro ar hyd y ffyrdd. Can ganu fod ieuenctid Cymru. Noson hiro ei afoir rhaid welaeth dyn a chen. Dangosaeth fod ar rywle i mi fynd. Dyma miloedd gynnes iawn a chlifryd fath a fi, a chyfle i adnabod llawer ffrind. Hei, Mr. Ear, yn y goch gwyn a gwir, mae'n hwyl i gael y bobman yn dy gwmni. Hei, Mr. Ear, tyd am dro ar hyd y ffyrdd, mae'n ganu fod ieuenctid Cymru. Diolch i ti, Mr. Ear, ddangosais i mi glir, o gennydd rhywbeth gwych i roi i fi. Gwersyll a fachwn i bran yn cangen ym modd tre, a gobaith i'r dyfodol yn oti. Hei, Mr. Ear, yn y goch gwyn a gwir, mae'n hwyl i gael yn bobman yn y gwmni. Hei, Mr. Ear, tyd am dro ar hyd y ffyrdd, am ganu fod ieuenctid Cymru. Hei, Mr. Ear, yn y goch gwyn a gwir, mae'n hwyl i gael yn bobman yn dy gwmni. Hei, Mr. Ear, tyd am dro ar hyd y ffyrdd, am ganu fod ieuenctid Cymru. Ie, jyst fi am brychan mor fel